Il était une fois, il y a de cela bien longtemps, un vieil homme et un chien. La fin de la vie du vieil homme était suffisamment proche pour qu'il ait à s'en préoccuper. Une vie ordinaire, faite de saisons. À la question de savoir à qui il donnerait son chien, le vieil homme avait pensé à sa voisine. Il s'en avait parlé, comme on parle de ces choses-là lorsqu'on est âgé. Les deux se tiendraient compagnie. Ils avaient en commun, la voisine et le chien, d'être restés joyeux, de faire peu de bruit et de savoir apprécier les moments oisifs. Leur vie serait douce. À la question de savoir ce qu'il transmettrait et à qui, les pensées du vieil homme restaient stériles. Il n'avait pas eu d'enfant et ses amis étaient partis les uns après les autres. Il n'y voyait pas de tristesse, mais un trou béant. Sa mère lui avait transmis de savoir tenir une maison et faire son linge. Son père lui avait transmis le goût du bel ouvrage, celui de se lever tôt, celui de la politesse. La nature lui avait transmis de connaître les saisons, d'aimer la pluie et le vent, d'anticiper à quelques signes le temps qu'il ferait, et de connaître les cycles des plantes. Et de distinguer également, parmi les plantes des bois, celles qui étaient comestibles. Lui n'avait rien transmis. Enfin, le croyait-il? Bientôt, ce fut à son tour de partir. Il laissa un mot pour cet ami de loin. Il mit les choses à leur place. Il laisserait la porte et la lumière ouverte pour qu'on s'inquiète de ses nouvelles. Et on le découvrirait apaisé. Quelques proches viendraient le saluer une dernière fois, plutôt des voisins. Un trou dans l'eau qui se fermerait vite. Ses yeux se fermèrent. Il ne se réveilla pas. L'ami prit la route lorsqu'il apprit la triste nouvelle. 2 heures de marche et il serait à l'heure. Il s'assoirait dans une église vide. Bien que triste, il se réjouit de la marche, une sueur qui perle, des chants d'oiseaux, il les connaissait tous. Il tenait à être à ce dernier rendez-vous. Les deux avaient été à l'école communale ensemble, avaient appris là à s'accommoder l'un à l'autre. Puis, leur vie s'était croisée et chacun de ces carrefours avait tissé un lien plus fort. Au loin, il entendit les cloches. Lorsqu'il commença à voir le clocher, d'autres marchaient du même pas que lui, endimanchés aussi. Des hommes et des femmes qui allaient à la foire, pensa-t-il. À la croisée d'un autre chemin, d'autres hommes et femmes qui ne se connaissaient vinrent compléter le groupe, un air grave sur le visage. Plus loin, d'autres hommes et femmes se mêlèrent à leurs pas. Puis, la place du village. Nulle foire, nul événement politique. Juste un homme qu'on enterre. À l'enterrement,
Ils furent 1000. L'église était une cathédrale. Qui, un voisin, pour le remercier d'avoir offert son aide dans les périodes de vélage, de moisson, De matériel agricole cassé, de bêtes échappées des enclos qu'il avait fallu courser plusieurs nuits. Qui pour louer sa gentillesse, qui pour regretter les échanges de salutations quotidiennes où il n'était question que de bonnes journées et de temps qu'il fait. Qui pour vanter ses légumes produits en abondance dans une terre saine et offerts simplement, parfois, en les laissant sur le pas de la porte. Qui pour une raison, qui pour une autre, qui pour une autre encore. Toutes ces raisons, mises bout à bout, racontaient quelque chose sur le métier d'homme lorsqu'il est bien fait. Le vent s'était couché, le temps des obsèques, les oiseaux s'étaient tus, le bourdonnement des insectes aussi. Les plantes avaient fini de bruire, la nature était triste. Qu'il fut béant, le trou que laissa cet homme dans le cœur de chacun, cet homme qui n'avait rien transmis, sauf son humanité. Mes chers parents, je pars.
Mes chers parents, je pars. Je vous aime et je pars. Vous n'avez plus d'enfants ce soir. Je ne m'enfuis pas, je vole. Comprenez bien, je vole. Sans fumée, sans alcool. Je vole, je vole. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Je vole, je vole.